Tamo khai tong dukandar? Haino tongo. Dungko dukan baki chama rok hisab rok khlai tongo. Nini aro baki chanai tongo aswk. A dukan chikon te sa rogo no baki chanai tongo. Wana kha ta. Ba nwng saiji maya bongse. Dukan chawi mama kaka dara hinwi nungwi khuk kwtwi bai saise. Lang thana le phai phano nukjak phaiya. Aswk khe haram hada se. Tamo phai nukjak phaiya kwrwi rwle. Tlang phai hai dada mama kaka hinwi tlang thango. Saimaya bongse abo. Khe mana phai hai khuk kwtwi. San bo joljak bai rwle ba. Machi mai khe tang hai to. Nwng khe boro thang phai ba bongse. Bazar khe thang phai manta. Kam nang khe thang phai mani. Sele mansi kwrwi bazar bo si kwrwi tabuk. Ya, dibo kaisa kwrwi. Baino kaisa mar de, mar de. Sairogo kebo thumpai ano, sairogo bai tongpai ano, thuma nai tongpai ano. Sega, satri ro to khela ro ba. Satri ro. Horai thangbai yo.